Buenos días, estimados colegas y amigos. Mi nombre es Luis Mejías, es un gusto estar aquí con ustedes en este primer simposio internacional y les voy a hablar sobre la auscultación de obras. Auscultación de obras. Podemos definir la auscultación de obras como una actividad a nivel profesional con carácter multidisciplinario, vinculado a obras y estructuras que pueden estar desde su concepción hasta la etapa de operación. Lo más importante de la auscultación es que se realice durante toda su vida útil. Eso es uno de los pilares fundamentales. La auscultación a nivel mundial. Tenemos un escenario bastante importante en donde podemos citar que tenemos las normas de seguridad, tenemos entes gubernamentales y entes privados. Estos tres tipos de elementos son de carácter imprescindible. ¿Por qué? Porque a nivel mundial nos van a generar un montón de normativa, la cual tiene que ser implementada en los diferentes países y tiene que ser adecuada a los proyectos. Si bien tenemos este conjunto de normativas, tenemos que tener muy claro el por qué se ausculta. Este término nos va a hacer referencia a tres componentes principales, como son el comprobar, el detectar y el corregir. ¿Qué es lo que vamos a analizar siempre en las estructuras para poder determinar si ellas cumplen a cabalidad su funcionamiento? ¿Qué es lo que busca la auscultación propiamente? La auscultación lo que nos va a hacer es tener un antes, un durante y un después. La primordial acción de la auscultación es el poder avisarnos y tener en cuenta todos los parámetros de diseño para que no ocurran este tipo de situaciones como las que podemos ver en las imágenes de la presentación. Ese hoyo que se encuentra en la primera fotografía es un daño en una represa de materiales sueltos. En la fotografía de la derecha podemos observar un deslizamiento. Entonces, ¿qué queremos mostrar aquí? Que no solo para obras que estén construidas, sino para elementos naturales de nuestro entorno. Dentro de estos procesos es de primordial orden el poder de observación que contienen los elementos que nos da la naturaleza. Por ejemplo, el ingeniero topógrafo especialista en auscultación tiene que tener una visión muy amplia de su entorno. Cualquier pequeña grieta en un terreno es un aviso, es un indicativo de que vamos a tener eventos futuros. Se practica auscultación en Costa Rica, eso es un elemento importante. En Costa Rica tenemos, gracias a Dios, la preocupación de tener este tema muy presente. En este momento el Instituto Costarricense de Electricidad posee una oficina como tal que realiza procesos de auscultación de manera completa, lo genera desde hace muchos años y se mantiene presentes en todos los proyectos a nivel nacional. En este momento vamos a presentar un video para poder observar qué es lo que buscamos tener antes en los procesos de auscultación. Esta represa es un tipo de muestra de que no se tenía un proceso, un seguimiento de los procesos de auscultación. Si esta estructura hubiera estado monitoreada de la manera adecuada, las personas responsables hubieran tenido la capacidad para detener esto antes de que suceda. Esto es una muestra pequeña de lo que necesitamos ver y por qué necesitamos la auscultación de obras. Vamos a hablar en concreto de los tipos de auscultación. Existen más tipos. En Costa Rica estos son los que estamos practicando hasta este momento. Estamos hablando de la auscultación geodésica, la auscultación topográfica, también tenemos la parte geoestructural, la auscultación sismológica, la hidrogeoquímica y la geohidráulica. En la parte hidrogeoquímica vamos a utilizar trazadores. Estos trazadores vienen originalmente en un polvo
que al tener un contacto con el agua generan un color importante. Esta fluorescencia puede ser en el espectro visible y en el no visible. De allí que posiblemente cuando tenemos una avería en una estructura, lo que vamos a realizar es una aplicación de inyección de rodamina. Entonces vamos a hacer primero una parte visual para determinar en la zona donde tenemos el conflicto, pero también se van a hacer análisis posteriores que pueden ser llevados al laboratorio para ejecutar la búsqueda de las partículas de rodamina y así determinar un posible fallo en las estructuras. Otro componente esencial que realizamos en las labores de campo es la parte de los aforos. Parece mentira, pero la realidad es esta. Una persona que está relacionada a la auscultación tiene que tener la capacidad en todo momento de poder verificar visualmente, tener esos recuerdos de lo que no estaba presente en la obra. Un elemento importantísimo son los aforos, las cantidades de agua que salen por las estructuras, según a cómo hayan sido conceptualizadas. También tenemos la particularidad en estos trabajos de estar presentes en lo que serían las galerías y túneles. Las galerías y túneles son elementos imprescindibles, por ejemplo, en las represas. Tenemos otro tipo de proyectos que tienen tipos de construcciones similares, pero tenemos que estar preparados para poder hacer inspecciones, tener la capacidad de entrar y salir y de resguardar la seguridad de los ingenieros en el momento de las inspecciones. También en los procesos de auscultación nos vemos involucrados en la auscultación de las líneas de transmisión. Estas líneas de transmisión son elementos muy particulares, tienen gran cantidad de metal, tienen muchos factores que también las afectan. Por ejemplo, desde la concepción, desde los puntos de control hasta conocer los puntos clave de la estructura en sí. Algo importante es que el perfil del auscultador tiene que tener presente que esa estructura la tiene que conocer. Cada tipo de estructura es diferente y por ende va a tener su comportamiento. De allí la necesidad de hacer este tipo de controles. Algo también muy importante es el trabajo en las alturas. La persona que trabaja en labores de auscultación tiene que tener presente que va a trabajar en todo tipo de niveles. Por ejemplo, puede ser que esté en altas alturas, puede ser que esté bajo tierra, puede ser que esté bajo una presión de túnel, calores excesivos, pero no podemos perder de vista la capacidad de poder trabajar en todos estos entornos sin tener algún problema de salud. Profesionales. En la auscultación de obras se emplea un gran conjunto de profesionales, como lo decía al inicio, la parte de trabajo colaborativo, la parte multifuncional. Tenemos que relacionarnos con topógrafos, ingenieros civiles, electromecánicos, que somos los que al final estamos más compenetrados, pero involucra todavía muchos más especialistas. Tenemos los administradores, que generalmente son a las personas que nosotros le estamos dando el servicio. Y ellos son los que nos van a generar las órdenes de lo que necesita el proyecto. Y todo el conjunto de ingenieros vamos a realizar el estudio para ver cuál es la necesidad en concreto. El rol del topógrafo. ¿Cuál es el rol verdadero de un topógrafo para la auscultación de obras? Hay que tener presente en el 100% que tenemos obras de tipo pequeño, tipo grande y extra grande. Un elemento que ha venido relacionando la vida profesional es la evolución tecnológica. La topografía ha tenido un crecimiento en los últimos años exagerado y eso ha traído muchos beneficios. Por ejemplo, en los inicios hablábamos de las plataformas CAD, los GPS, la teledetección, los sensores remotos. Hoy en día incorporamos el BIM, que es una de las tecnologías más nuevas y utilizadas, relacionadas con el LIDAR, con el GIS y con los escáneres. Entonces, esta evolución nos lleva a algo muy importante. Si los programas y los equipos tienen una evolución constante, nosotros como profesionales también tenemos que evolucionar en características. Ya el topógrafo no se considera simplemente un topógrafo,
tenemos que tener una especialización y por eso es que hablamos de que tenemos que ser seguros, versátiles, entusiastas, poder trabajar en grupo, colaborador y ser aventurero. Este es un ejemplo de una malla de puntos líder, muy común en estos momentos. Ya nosotros tenemos que tener ese perfil de poder manejar ese tipo de información. Tenemos las operaciones con ARPAs, como es bien conocido en Costa Rica, y lo que llamaríamos trabajos con drones. La capacidad de modelar, de poder encontrar, como el fallo en la fotografía derecha, de un terreno que ya tiene movimientos especiales a considerarse en la auscultación. Tenemos que también tener la sensibilidad y el criterio para poder determinar y leer imágenes, ya sean imágenes multiespectrales, imágenes fotográficas, saber sobre sus capacidades, sobre sus densidades. Esto precisamente para la configuración de los equipos y su uso. Podemos utilizar imágenes en escalas muy grandes, en escalas pequeñas, ubicar nuestros puntos de control con resoluciones perfectas. Esto es importantísimo hoy en día en la topografía moderna y de la era digital. Y tener la capacidad de comparar y mezclar técnicas y equipos. Por ejemplo, la comparación entre los drones y las estaciones totales. Estaciones totales, tenemos estaciones para topografía básica, topografía avanzada, incorporarnos con las estaciones robóticas, que son las que en este momento se utilizan para hacer trabajos de alta precisión. Tenemos una aventura que nace todos los días. Ahorita tenemos los drones versus topografía. ¿Hasta dónde podemos llegar con un dron? ¿Hasta dónde podemos entrar en los campos de la auscultación? ¿De qué nos podemos beneficiar en tiempo, recursos? Todo esto es importante desde todo punto de vista porque con eso podemos hacer verificaciones, como vemos en estas imágenes, verificaciones de estructuras, inspecciones a sitios inaccesibles. Esto es un requerimiento necesario, el ahorro en tiempo, en recursos y con una calidad superior en los trabajos. Otro elemento importante es que también podemos mezclar los drones con los escáneres de alta definición. Hoy en día nos vemos obligados a tener conocimientos más avanzados. Podemos utilizar un escáner y donde no tenemos complemento, podemos utilizar un equipo aéreo para obtener ese resto de información y no poner en riesgo a nuestro personal ni a nosotros mismos como profesionales. Algo de los requerimientos más importantes que he visto en la parte de auscultación es la parte de hidrología. Se comparte con muchos profesionales, pero siempre nosotros somos los que estamos en el campo. En la imagen de la izquierda podemos ver cómo se realiza la escorrentía en un terreno que usualmente pasa inundado. En la parte derecha tenemos la observación de cómo se comporta cuando tenemos avenidas y el material empieza a venir un poco sucio, lo que es el agua. Todos estos elementos son contemplados en la auscultación, por ejemplo, temperatura, viento, presiones. ¿Y por qué? Porque todo esto también se va a correlacionar con nuestras mediciones. De los elementos últimos en la mayoría de los proyectos, hoy en día estamos hablando del modelado 3D. Tenemos que tener una visión muy amplia sobre lo que es el modelado, para qué lo vamos a utilizar, cómo lo vamos a llevar a cabo. Y allí es importantísimo el rol del topógrafo. ¿Por qué? Porque el elemento básico para iniciar un modelado de este tipo es la georreferenciación. Ese va a ser una georreferenciación local, va a ser una georreferenciación a nivel nacional, va a cumplir con microgeodesia. Todo esto es un conjunto de información que el topógrafo ya tiene que conocer. Finalmente, los modelos del terreno son el reflejo del trabajo que vayamos a ejecutar en sus inicios. Entonces, por eso es que es tan importante. En estas imágenes podemos visualizar un trabajo de modelado 3D para terrenos, pero también hoy en día nosotros como profesionales también modelamos estructuras. Toda esta información va a ser insumo para los proyectos BIM a futuro. En resumen, la flexibilidad topográfica es la palabra de nuestros días. Nosotros tenemos que tener la capacidad de en todo momento poder cambiar en nuestro entorno y movilizarnos para poder hacer cualquier trabajo. Algo también súper relevante son los tours de inversión 3D. Hoy en día tenemos la capacidad de hacer levantamientos con nubes de puntos
y realizar mediciones posteriores. Tener toda esta información en una base de datos es importantísimo. Entonces, nos unimos como profesionales a una compatibilidad de sistemas, compatibilidad de ingenieros y sobre todo conocer equipos que no estamos acostumbrados, como las sondas, los niveles. Hay un montón de equipos que no conocemos en la rama de la topografía, pero son aplicables y nos permite la tecnología poder llevar a hacer otro tipo de auscultaciones. Por ejemplo, este equipo es para auscultar vías férreas. Entonces, para que ustedes vean que por todo lado tenemos esas opciones, tenemos que utilizar lecturas de probetas, sensores, instalación, telemetrías. Nuestro campo está creciendo mucho. Lo importante es el día a día, lo inesperado. Por ejemplo, la parte de todo lo inesperado es todo nuestro entorno. Debemos estar preparados para enfrentarnos día a día con torres, accesos, plataformas, todo esto que vemos aquí. Algo importantísimo que quiero dejar con ustedes para finalizar esta ponencia, espero que haya sido de mucho provecho y a la vez invitarlos a que desarrollemos y que iniciemos un proceso de actualización profesional permanente con aras a un desarrollo tecnológico diario para poder estar a la vanguardia. Muchas gracias.